Hola, este video es de top 10 sonidos de videojuegos que seguramente conoces. Durante mucho tiempo hemos podido disfrutar de los videojuegos, pero los sonidos también han sorprendido a los jugadores. Vamos. Pues acompáñame a escuchar los siguientes sonidos de videojuegos. Chavos, ahí les va el sonido. Chavos. Bueno, es el sonido del Gaster Blaster de Sans, aunque no he jugado Undertale y lo he visto, y es un buen juego. Chavos, ahí les va el sonido. Chavos. Este juego fue uno de los mejores juegos de terror. La primera vez que lo jugué estaba espantado, pero luego me empezó a divertir. Si hablo de Five Nights at Freddy's. Este juego es muy cuadrado. Aclaro en este puesto que lo puse porque el sonido del zombie me gustó, no porque me guste Minecraft. Este puesto es victorioso. Aunque no he podido jugar Final Fantasy, he visto vídeos y me gustaría jugarlo. Aquí les va el sonido sangriento. Fatality. Fatality. Y es divertido pero violento. Este sonido es muy rápido. Bueno, es el sonido cuando Sonic agarra los anillos. En este puesto está el sonido cuando agarras la moneda en Super Mario. A mi parecer me gustó el sonido. Este sonido es muy comelón. Bueno, es cuando Pac-Man muere. Este sonido es muy peleonero. Hadouken! Hadouken! Me gustó la mecánica de pelea y los diseños de los personajes. Chavos, ahí les va el sonido. Falcon Punch! Falcon Punch! Bueno, este es el sonido de Capitán Falcón. Bueno, hasta aquí el vídeo, pero no se acaba sin antes mandar saludos. Bueno, voy a mandar saludos a... Saludos a Israelex777. Saludos a El Steve Done. Saludos a Zona Gaming. Saludos a Claudia. Y por último a mi amigo Alex Gamer. Comenta qué te pareció el vídeo, suscríbete, si no estás suscrito dale like y comparte el vídeo a tus amigos. Yo soy PokeGamer721, nos vemos hasta la próxima, bye.